Я хочу посмотреть на повтор. Победила дружба, короче.